Hay no hay lam sokka ani channel ni bukhak tui hingkai bukhuk sonjana ni paithak update jeng naileinai hingkai tei bukhuk sonjana no bini buma bufa guardian lukurok tikmen khaidi hnoi kaham ungdi hamdi hnoi rohmano tei borok nogo tubui phirogui tubukha tamo karnoi tubukha tei lukurokni khokja khognoi asuk je baireo thang sogmanya rang kwrwi puisa kwrwi ngi lukurok chubawi help khlaiwi thangwi sogui mankha hingke lukurokni rang bai tlangjagui akoi joto bini treatment ni bagui tiyar khlaijagui pohor and bishal debborma takhuk chong chubawi borokni sajjo bai hingke tabuk bini ama babu song tamo uansugui os bukhuk sonjana no hamya sani treatment khlaidiya tubui phaikya abo khoroksa tei chini borok ni bisingtwi kwbangma lukurok chubanai rok tabuk khuk kengui sai tongkha tei kwbangma comment khai sai tongkha tamoni bagui abo hai ungnani nangkha lukurok rang ri tongui hinui hingke abono kisa lukurokni khukno tamo saka kisa khnai negradi hingke erpore ang taisa phaipirnai Wala phaji jona kisa hini se khairok ma bai hamjak ma bai khlai joto no sukti suge te jona kisa khairok halai mani tabu khai u poila chimi chaya na ya oi thoya oi logi tongnai borok no suru si sa oya koi te phai phailai chu ke bupti line bupti chong lai khano ra bo takai ke ba jukti pasanali ang na wana suka no no eko tabu bukhuk sanjana ni ta manai sanjana ni guardian no chai tong ta ang ke ang sana mu chungwa noro jetina phunuli abono kai lukuni rang no tiflui tori mana je maya dabo to no bepar haipo no tebo hasa kawo hamya saya klajak tongo orang rok o hamya saya rong ni bagai samugo nangjak thung ni angkai ani musuk mani sauda nor no orang rok no kham kering no leri maya no rong no naji hinchi sore hamya no roh mani no rong nas nai ri ke orang no punya istemal khanya redi tam ningke kebang ma hasa ka tebo hamya saya to hingke norok serai ke khnai man khana khoroksa bukhukjuk tei lukurok kwbangma lukurok chini je tiprasa haste tipra hasteni tiprasa rok joto lukurok asuk chaya nangyakhai bazar sotai baso kahai tüilai thumlaiwi bono asuk satung hiyawi watui hiyawi ajarao abo haike thumlaiwi rohlaikya hingke tabuk hingke guardian rok tei abono karwi takhuk bishal bai takhuk pohor debborma borok kwnui ni chaitongmani twiwi onek rang bo 15 lakh ni upor rang wngkha borokni thani hingke lukurok chubaya hingkai to nung baire bo thangmanya nung nini agartala jorose nung naijakmanya tipra jorose hingke lukurok chubawi lukurok hamjagui asuk chaya nangyakhai joto tipra hasteni lukurok chubawi asukai chaitoklaiwi dagarlaiwi bono baireo hasteo baireo hamtun hini rohoka hingke tabuk naidi chungoro nukmankha onek borok salai tongkha o bukhukjuk sama haino tamoni bagui abo haike tunani nangkha lukurok serangri tongo hingka aro to nung kunu nangnani kogya a jaga nini hamtun hamyetun abo to lukuni rangsi abo to nini rangya ani rangya hingke joto jonosadharon lukurok chubamani rangsi abo guardian ni aro kunu ongko kwrwi a jagao hingke je hamtun hamyetun bono bini je rang tongmani bono chubawi akowi bono nairiwi treatment khlairiwi abo serai ke bono wngphano ongyaphano abo haise ungnani dorkar tongo hingke tai kaisa chwng oro saimankha chwng bono to sonjana no to chwng jekunu je jonosadharon rok tei lukurok kwbangma to borok no o rang no tubui nogo phaidi hinui ke lukurok abo gosiglak hingke ani mote hingkai bo karon hingkai bono bini je rang tongmani no abo naihino painani nango bini hampan tongthun hamyepan tongthun tei aro chwng saimankha bono Mumbai talangjakmani chemo khaina hini bo talangjakha a chemo bo khlairiya borok tui phaikya biang ayurvedic rogose habriwi 20-25 হাজার 30 হাজার bayo hini borok sai tongmani bo chwng nukha hingke abo haiya chwng guardian rok kaisa chwng khulumo koyo nini ha khulumoi
hopung sapung wan sugui babiui जों borokno saijo sanpano se जों ba saijo mania abo haibo ungu hingke asuksa jora bogoban khairukjagui bono asuk chubakha asuk rangkha abo hai mannani bahut kok tugu borok abo hai manui pholinani tei lukurokni thani rang khokjakong himbo mannani bahut kok tugu lukurok tabungni kha sisa baiui lukurok tabungni borok thangton nei chini borok chini dofani borok tei chini langma gwnang o sungsaro jotono tongna musung nei thangton nei o rangno rohomase tabukhai nairiase tigmen khlairiase tui phaike nogo abo khai chayable abo ekdom phano se chaya 100% chaya abo bini thangpan tongthun thangpan tongthun abo bini bo naijagui kologya hanggaise kologya angkhamu hamnani digi to abo botai 2 mas pano banchithun 10 mas pano banchithun o je lukurongni rang thumma bai abo to nogo phaiyi tonijaknani abo nogo phai tubujaknai a rangno bek khai tubujaknai amtui system yable abo abtui krui abo lukurokni subamani rang abo hai mania karon hingkai aboni bagui no joto lukurok khukengui comment rok salai tongkha tamoni bagui nogo tubui phai lukurokni rang abo bongni rang ya abo guardian ni rang ya hingke je lukurok subamani rang lukuni mote no obo haiki tongnani nango hingke je pohor bai bisal je takhuk chong borok asuk je chaitogui chuba laimani dagar laimani bono asuk jora chini bombe rogo thangui mandrok ungkha arang bai hingke borok khai tabuk bek khlaisi tu hingkai bongni wansung tamungkha abo ekdom phano se kinar sau phano se chamani krui abo kinar sau phano chamani krui karon hingke abo nung asuk se obo haike nung nairiya hingke agi phasono lukurokno chubachu sanna nangla khamu ang ani kok satai klayo ang borokno chajai abo ungya hingke obo hai hingke lukurok tai kubuni kwbangma beram manjak tongo hamia chaya tongo kwbangma borok tongo abo hai rogo जों kwbangma borokno जों riui mani ang tongo lukurok bo haike mannai ang bono simino nukhu phastai motai kubuni borok asuk kwbang manma nugyahu hingke tabuk chini takhuk chini tiprasa rokno hamia chaya no chubanai takhuk pohor bai takhuk bisal borok je sonjonani tigmen phirok tumani kokno tai abono karui saknange jai ninge khaijakman kokno kicha khnai nigradi Gabano kaisa ko khanawi asomsa belakhe tamjani haima tongkha chini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hanai khanawi belakhe tamjani haima tongkha nge sangno bo bini guardian rok kono sahorma kwrui nge phungo dang khamo kaisa video rok man phungo no kaisa bini mama update rohorka whatsapp tai hingke nai jagata update hanai tongo amo hai hainani amo hai rok ko gyana hanai tongo ta update hanai tongo ang update dikha ba sakha hanai tong mani ta hingke bui call khai se saimano samjana treatment khailia nogo phai tongo mai hingke khanawi tamjani haima tongkha hingke tam sanai wana si thangka actually jon kisi chalai janani dorkar bo video khai rohka thik no wngkha jon kisi cha janani dorkar tang ke jeng to noni first to last update ta phone jeng non suba khari tongo jara noni update samnai rok to nei call bo khai chono bone update bahai hanai ge jeng bok bai krungani khub chaitokha bini babuno call khaika barbar romia gatai bini manabo call khayo busy phanangai mana o jora rogo ke haipano kebo update na krai ke tabuk mia sario jeng bini babu bai kisa kok saka ke bo sao jeng tamro khaima chano jeng kisa budir din sao ke chini dada kok saka aprobо to saiman bole call khai afupano jano sanan dorkar bro jeng nogo phaichinai ni sananai nangmani ta na ke মানে কোনো ছায়া হঠাৎকে আনি ভিডিও আং নিজেনি ভিডিও সে নাইয়া বড় আপডেট দিনকে আং ভিডিও পোস্ট করে রেখা অল কমেন্ট নাইনে মানে তার নগো ফাইছিনাই ফু কম বইব কল খাইয়া নগো ফাইছিনাই সং
orkate sa repeat video nainai malai nogo phaisine phunke wanai thangata hingke Jab jon to kis phaiton bong ni bo saba phaiton haya deba phaiton sangno to kesa inform khlaina nangman bol khlai sakai pai thangamo sangbo to sa saja khamata hangkai abo kol khaya at kaisa phaikai ba tamjani haya deba sangno sang puilani sima sak sobai tongo borokno sak support khlai tongo hangkai sangno at least kaisa call khai pano saka hangkai abono lokorok sak choba laimani treatment khaiton hanai hingkai tabo hingkai hotat chase phailai hingkai lokorok boto kha tamjani hayangjaknai haya deba oboto e norok oro nukman khana takhuk song kwnui o je buma bufa guardian rok kunu thaisa mungsa saya borokno sak nangya khlai borokno kunu decision nahaya borok bai tai first hingke borokno talangui akhoi bono lukurokno subasu khlai riwi asuksa rangui bono talangui mankha hingkai borokni sahojogita baino borok kwnui ni hingke tabuk borokno thaisa mungsa se saya siring ke nogo phai payu ni borok samani norok serai ke khnai man khana o takhuk song kwnui samani hingke satai klaio o jagao karon hingkai sung a jagao sung omsukse sung lukurokni subasu nangya lukurokni je wan sukmani nangya tei lukurokni je khokchakhungni rang subamani no kam nangya hingke sung first time o se sung lukurok subadi hini sung sanani dorkar kwrui tongo tabuk lukurok subai rohoka sung first time o sung abo haikei saka hangkai lukurok tamoni le suba khamuba sung যখন তে হামতুন হनै লুকুরক যতন খকচাখংনি রিউই রেলাই সুবা লাইখা তাও লাস্ট টাইম হংগাংকাই বরক নব কাম নাংলিয়া তাই লুকুরক নব কাম নাংলিয়া হাইনো नै নি সাইমানকা আবো তো জানি মেটার গার্জেন ni জানি বুসানো নগদ তুবুই ফাইনানি বা নাইরিয়া আবো তো বংনি ব্যাপার আবো তো কেবো সানানি দরকার অধিকার ক্রই কে তবো ফানো সাতাই কলাইও অ জায়গা সানানি তামো কলাইখা o jagao hingke lukurok chubakha lukurokni saijjo sanka lukurokni rang kisamisa bono chubawi lukurokni rang kisamisa wngkha a jagao borok treatment khlairia tubu thani se lukurok tabo khukengui salai tongo urnanglaiui abo actually sajaknani bo kokno karon hingke nung hampano hamyapano nung first time no nung jekunu borok tabuk ani serai phanungthun nini serai phanungthun jotto হাজার কোটি borokni jekunu nokni borok phanungthun sung je borok hamiano treatment khlairinani sung khatongbo yakchugya sung khatongbo yakchugya tamni hingke sung rang kwrwini bagui hingke asuksa lukurokni subasu manui rang manui tongui sung bono sung hamtun hamiatun sung nai tongman hingkai sung abo bojaga klaikha abo lukurokni belaino sumung asaijak hingke abono satai klaio sung je o jagao naidi tabo borokno information dia phainani bagui bo kunu buya kol khaipuru pojonto se akokno saya hini borok sai tongkha au nangma kokno saka borok first time ni simi last time jora bono subamani bo sung nugui tongo yapiri yupuru sak hamia ngui bo borok phaimani jora wngkhana tei borok sal thanano horok pojonto borok phaiyi lukurokni je rang rokno tunphaiyi borok asukkai chaitogui bono rang rohorka o bukhukjuk sonjanano hamtun hnoi hingke tabu guardian se a jagao abo hai khlaiyi skango bo sung bengaluru bo sung takhuk dinesh tiprasani chubasuni bisingtui bo samung khlaio hingke borok bono bo samani nukha a jagao borok gosiang tongo a tayemo bo borok jara treatment kemo khlairinani gosia nogo talang sinai hini sao a jorao bo karon hingke tamoni bagui ba abo haike saka abo onek lukurokni sumung asaijak tabo karon hingke jeng saimano borok muni su wngui jotono thangui tongna musungo nung guardian se bwsano abo haike tui tonghangkai o je rugi to boto nini sasi
boto nung tubu jakai tubu nai fainai nung toni kheba bot toni jaknai haisi ge ajagao guardian se ajaga tubui phaika hingke o je rugi bemar ngai boto ang tongnani ni boto hinui manya hampano hamiatun abo to nini nok ni rang buya ani nok ni rang buya lukurok subamani 10 subamani rang o rang rok no tabu tamo khlaijaknai abo borok se saimano rang busuk bo bara tongkho abo to borok to je abo to je takhuk chong kunui borok se saimannai abo o je lukurok ni rang bini thani bong ni thani busuk tongkho bok treatment si khlai ria hingkai o rang rok no bo borok ni thani toni hingkai blai no sanai obo haike guardian metaro tai bini bumama songni ajagao je amti khe dalaimani je kunu borok ni thani bo je kunu jagao sori hamiang thani chobalai thani abo haike personal log dalaimani abo saya karon hingke chini takhuk Dinesh Tibrasani team tui je kok sanai bo je kaisa unko sanam din samani team sanam din samani abo blai kaham kok abo hingke tai borok tamu saka je lukurok je subamani rang to abo to mane je tai kubni bemar ngai rok kabang ma borok hamia tongo saya tongo obo hairokai mannani musungo se mania tongbayu tiklai maya rang no lukurok suba khaise bhagavan yakdagi khaise o rang rong no abo haike tiklai mannai ngai nung jodi no lukurok nung tongphano disriya ngai nung tamus khlainai ngai asuk sakha sisalai chini tipra sarok suba lai tongkha rilai tongkha ajagao phai tabung nogo se treatment khlai ria tubui phayu ngai abo onek babi thai onek sathai abo onek guruttopurno kok abo to guardian ni metar ngai takhuk song kunui borok tai kisa tamu saka khanai nai di hingka ani kok pusuk nong chitun norok comment khai sadi tamu wan sukjaknai hingke sing kwbangma borok hamia sayarok no bosung obo hairok je tangthun jate chini borok opman nungya tui jara mannani musungo se manyarok tongbayo tai borok khai manise abo haike nogo bek khai phailayo hingka abo to tai sanani moto sikrikha abo tai sajaknai kok sikrikha abo tai tamong ni sasene ang wansuk simali ani motebo hingke abo haije sing borok muni sorong sing suba laimani belaino kaham belaino dhonyabad je takhuk song je kunui borok samung khai tongmani o je omtui bemar ni tiyei hingke borok tai kisa tam saka khanai negradi masa kosto kai bazar sadai soba laikhasini sikla sikli hingke bini last to treatment chemo rina tongmani hingke chemo bori laya borok biang kubni ayurvedic rogo admission rok khlaikya boti rok khlaikya hingke sang update nukha hingke 20,000 rok dang kamo Per day. dino abo hairok hingke abo to bisi tongli borok koyekdin si tongsinamle boti khai amo hairok ta hingke amo hairok khai mane sang tamjani asak samung khlaimani tamjani haima tongo ta sang no se mane call khaipano saya hingke belai khe tamjani bakha tamjani haima tongo ta hayadana hasak puilani sime sang soba laimani hingke at least kaisa call khaipano to sakai sakhamon haima tongo ta ke jeng bisala bakha tongthokong ba jeng bono lam songnan bagi phan jeng try khai kama hai diba tam hai ni thong bakha rok mane o jora bo ge jeng bukhuk hasina nok to joto nugui ma khana ob joto lokurok ni koimong baisa jeng ma thango jeng to kaisa logi bo tongui maya te kwangma kubun rugi rok te ba serious tongo ge bron ba kisa jora marnai kaisa logi tongai jeng ba prime minimum 2 mane saka haike tongkhana bon lagyo hai diba hingke obono ani bisingti koine musungma khe haise jara donation khainayo eba khe jara bono chu khai tonai online bisingti ani bisingti gang personally ang sana musung mane oborno stop khai ma khe chao karon bok treatment chi khai angke donation stop khai ma khe chao hai diba na abo to treatment khaya hingke sang soba lai te tam khaisana sa hayadaba obono ta sang jora sugyano sugri diwa jora mo haike donation thum lai bazar sadai sang soba lai hingke treatment si khali hingke to soba lai tam khaisanai obono hayadaba hingke asak lokorok soba hormani treatment khaya hingke lokorok bo nichoi abo kha koinai
khabainai khabainai abono ta hingke abono mat kaisa khanawi belai khe wana khata hingke khoroksa borok ano sahoroise sai mano hingke belai tamjani hai bokha ma tongkhata sakpa kol kaisa ponjo chongno khai saire malaya tabo phanse saimi ako bator nogo de sopaija na ayang de tongkha abono ta obono ta sajai to tai kono pokore boroni ichha jani nukhungni jani basaboti ja hayade bana hingke chung samani karon ke jahate lukorok suwa khaba hingke chungbo first ni simi last abo update tongkha hingke kisisa saimana musungmani rok bukhuk sonjanani paithak update norok sawi mankhana srai ke tamung laikya tamung sok laikya hingke tabuk borok kunui nyobo borok kuno di sonna haliya borok no je din par hoile maji halla obohai system dongha nono kamchari rikha hingke nono sak nangya nono sak nangya lasto obohai khlaijak mani hai nuk tongkha hingke jate tei kugni borokni thani obohai jate tangthun lukorokni chubasu nangmani jora roko hingke chini borokni bisingtei onek lasima sisa lasimu manui phano mano hingke chung jate abohai wngya tei chung onek samung kaham borok no tei borok kaham rokno chung obohai ke chung chubalaiya nangnai jate nijini bwsano banchini narangna musungpano se chung banchiri narangmaya abohai bo wngui thango hingke borok khai tamo bo di sonnahari tamo wansugui bo bwsano treatment khlairia se tubui phaio hingke abo to tei lukorok wansukmani kuno wansukmaliya abo hajar lukorok abo tei wansukmaliya tambo babi tukha borok abo to chung basis sanani bo dorkariya abo jani bwsano first time se nairia himbo lukorokni chubasu obo haike jara nairiyani bagui hingke obo hai sanyeng tongkhai belai no chamani no ani mote hingke jara kam nangui sannai rok hingke manya singui tongo hingke jara mannai rok hingke kaisa kuisu abo to tak borok no simi no nukho manui no obo haike nogo treatment khlairia rang krui ningke se krui rang tongui se treatment khlairia tubui phaimani borok no first time angani lukorok subasuni je relaimani bisingtei first time borok no nukho tai pobuni borok no ang nukya hingke abono lukorok kwbangma tai to bini last no update tai to kuno sanani moto krikha paithak kok no hini mangkha tai lukorok bono bota subasti hini borok no muthagrika sonjana no borokni buma bufa nasu nairia hingke tamoni bagui chubalai sinai ta chubana nangliya bono jotono ta chubasri hini borokni saklai rikha hingke asukno bini paithak update bini bagui ngai tabuk chung bwskangni je future ni kok rok no chung tei kwbangma borok bemar manjak tongnai rok no hajar borok tongo apti rok kotor bemar rokni je rang puisa kwrwi rok no chung bahike chubai manlai bahike chung dagari tlang manlai jate obo hai rangmani phano tangthun nei ang borok no joto borok no nang request khayo ani channel ni hoite hingka ang bisi kok salia paithak sonjanani last update norok khanai man khana nugui man khana bini je bemar je cancer manjangma to abo to hamiya no hini mano ge borok to bisi phayo hingkai kuno khaina moto kri abo bongni metar bongni guardian ni metar abo tai bui sanani bo kokliya tar mane no lukurok borok no yakar no rikha hnei wansuk mano tabo sukjalo tei ge asuk nong ston ani kok hambai jotono no